Hang isa a misakamu kaku tuniyan u kalitubah henay nu mita, u Tangaciyaw han nu Pangcah, u 葛玉金 han nu Hulam. Sa u namahini a tuud kami haw. Matineng tu kita, yu sumama sa mala太白粉 nu babalaki kina mahiniay. Sa u sakakapah nu lihen nu mita u tademaw sa, sakacaay kahiya saw kabesu kuniyan u pitukan nu misu, sakakapah tu niyan nu baluhang, anu maadaada sa. Mahini na kalitubah hananay sa, kapah a talun, mahiza tubah isaw kapah talun sa, kapah tu anu pananum han a misalami, kapah tu sakabin, kapah tu ngihen sa, u zuma ku nikaasu. Ayza itini i pusku, yu celuh hananay niyazu' sa, izaw ku palumaay itiza, yadah ku nipaluma sa, mulec han nu niyazu'ay sa, sapiday tu mahini u 太白粉 a pacakay isaw. Matineng tu kita sa, u mahiniay u nu paluma tu caay padameki, caay sapaiyui, u kapahay a kanen, caay kahiza ayza, yadah tu ku pacebaay a tutuud sa katalawan sa a mukan. Kiyu ya katuud isaw ku micumungay tina nisanga' nu tuizaay, i celuh hananay niyazu'. U celuh hananay matineng tu kita, u 春日部落 han nu Hulam sa, 曾家 hananay a imi nu niza. Celuhen ku nanum sa kiyami ku babalaki yu mihiya kita a miliyus kita tina u akutiay a nanum kiyami haw. Sa mihiya tu misalamal tu sa, celuhen ku nanum a di' satu ku babalaki, mahida ku kamu ni baki aku, celuh hananay sa u 曾家 hananay nu Hulam, u 春日部落 sa ku celuh hananay. Hang, sa a pacenanay kita, a manakaliyuh a miazih aca tu sinbung nu mita.